Hindi, wala. Noon tuloy ako eh. Ano sabi ng Oh, andiyan si Ate Lorna. Hello, Ate. Hello. Hello, Makmak. Susi ako, hello. Hello, Uji. Hello, King. Ano si Toto? Si Dakdak. Ito ang aming kanin. Kasi nga, teach me how to duge. Duge. Teach me how to duge. Teach me how to duge. Yan, sige. Teach me how to duge. Teach me how to duge. Yan, tamo si Dakdak. Oh. Wow. Teach me how to duge. Yan, yan. Ganyan ba talaga yan, Jento? Come on. Teach me how to duge. Yan, tamo si Dakdak. Oh. Teach me how to duge. Duge. Si Lebron, tsaka si Akio. Yan, binaba pa. Oh. Yan. Huwag kayo dyan sa likod ng ano, nung ano. Yan. Dito kayo, lalayo niyo, magkakatikit kayo. Teach me how to duge. Yan, dyan. That's it. Teach me how to duge. Alright. Sabi mo si Mama Zola. Yay! Good job.